apolisi ngozi ina iliyonse pakatayika miyoyo ya wanthu ndi malamulo awo kana ndi ngozi yapansewu amenera kufufuzabe, amenera kuyezabe matupi ache. Zimene zicha amayeza kuti iwowo azisunge m'marekodzi mwawo kapena kuti agawane ndi akubanja amene akhoza kufuna zotsatira zimenezo. Kotero funso limene lili zotsatira zimenezi oyenera kulandira moyambirira ndi aine akubanja. Ndi aine akubanja aja zikawakomera kuti agawane ndi anthu ena akhoza kupanga zimenezo. Mwakumbukiranso kuti kufufuza kumene anadzanena akumabanja kuneko kuti tikufuna okuti afufuze amene sakugwira ntchito kuboma. Kusonyeza kuti amadziwa ndithu kuti akubomawo alipo ndipo apanga kafukufuku, koma ife tikufuna kafukufuku amene apangidwe ndi amene sakuboma. Ndi a president analoleza kuti zichitike zimenezo, tilipira zinthu zonsezo, koma zotsatira zija chifukwa nkhale poyambirirapo amakasayinira ndiwo abalewo tikufuna motifufuzire, ndi abalewonso amapatsidwa zotsatirazo ndiwo. Mene achitikira ngozi pamakhala zinthu zoopsa zambiri. Kotero kuti lerolo tibwere ndikumanena kuti zotsatira zija ndizi aine akasananene zoti ziperekeni ku dziko chimenecho sitingachipange.